pen hotel Hempi along press atum aphan nangchehang nangkok abangke lahenlo. Aphrangsi neli pachini ingtung, ilitum athengno do Sir J I Kathar, IAS retired, lapen APHLC President, lapen pu neli along Harbamon Timung do, Kathar do, lapen neli amen Bikram Hanse. Lasi nelitum kehang nangkok athe alam abangke lahenlo, kechengsi ke, lapen puthot sar aphan ta pachini ponpo. Aphrangsi abang lahenlo, dak Karbi Anglong solar project. Ilitum kadokave ta chinilo laso project aphuthak. Laso aphan APDCL official atum lapen ADB, Asian Development Bank official atum nini aphan dak Karbi Anglong along nanghumrilo. Labangso nangkahumri aphuthak ilitum atok ano Karbi Anglong arat atum abang chinidunde pusi nelitum chinipon, lapen nelitum aphan matata nangpachini ponpe. Nelitum kedamtang apor ahut Asian Development Bank pen Delhi Hotel Seroi along tame labangso ADB funding aphuthak nelitum aphan meeting nanghanglo. Lapen hadak nelitum APHLC atum bangkethom a-member atum nelitum hadak chetongdunlo. Lasi halaso ateng pen pulo tangte rat atum jongsi longle pek thekthe pulo tangte lake ADB atum tame ladak funding along kacherapdunji aphan ke thangnat ta halatum ajakong ave. Lasi non nelitum kachini ateng abangke labangso a-solar project area 18,000 bighas alongle angkang rong 23 arat do, labangso arat atum abangke longle pek thekthe pusi non pubomlo. Sita 20% bak do amonit atum abangke compensation nangji pu atum ta dak dokoklo. Lasi hala 80% atum longle si kenangji pu atum aphan alamthe abangke rat along paklang ponpe, lapen ADB atum athengno halabangso alam kejai aphan apor pi ponpe. Lalo lason lo. Lasi nelitum tame atumi ADB atum lapen APDCL atum vangji pu chinine, voiphit tame nelitum humri damlo. Halabangso kahumri dam ahut nelitum ha rong ro arlo humri damlo, hadak ke longle nelitum ke pek thekthe pusi rat atum ningjelo. Sitame amethang self interest atum do, la 20% atum hadak kejapon atum do, compensation kechodengdunji aphan. Halabangso keklem atum abangsi la rong ni Sam Kathar budi, Sam Teron. Sam Teron arong lapen Long Kathar arong abangke atumi rong asar atum chingrumsi NOC latum aphan pidundetsi alo nelitum thekdun long. Lasi laso along abangke nelitum APDCL lapen ADB official atum aphan Hotel Hempi alongsi do pu chini pensi nelitum tuve ajo tame nelitum nanghumrilo, sitame alanglitum ajo ke unofficial pusi nelitum aphan nangchetongthedetlo. Voiphit tame non adap chetong nang pulo, alanglitum si nang assurance nangchipilo atuve, sitame Karbi Anglong Autonomous Council aphan latum chetongdamdet aphi pen abangke nelitum aphan non adap tame nangchetong-un-elo pusi nelitum aphan nangpurong. Lasi public grievances ahokvek reality haladak longle nelitum pek thekthe pu alam abangke non APDCL aphan mate ADB aphan nelitum pachinidun longle. Nelitum ahin pen kelo ketok pen tame pidunji aphan chesiklo. Tongsokot pen masi nelitum chethiklo lahenlo pidunji pu. Sita la tame alanglitum dengpon thekthedet asonsi nelitum thekpon long la. Lasi labangso asai along alanglitum nangpu ateng pen abangke state government mate Karbi Anglong Autonomous Council atum nelitum aphan totally isi a-protocol pen nelitum aphan jok anta nangpachingki longle pusi alanglitum pen jan pachini kang. Lalo neli ahin pen pachini abangke. Nong puthot atum sar name arjupon nang. কথাটো তেনেকুৱা হৈছে, যোৱা বছৰ, আগৰ বছৰৰ পৰা কথা ওলাই আছে যে মেনচিং টিছো গাঁও আৰু ওচৰ চুবুৰীয়া টোটেল 23 ভিলেজেছ, 23খন গাঁও লৈ 18,000 বিঘা মাটি গাঁৱৰ সকলৰ, গাঁৱলীয়াসকলৰ মাটি, তেওঁলোকৰ ঘৰ আছে তাত, খেতি তাতে কৰে আৰু ওচৰ চুবুৰীয়াটো ৱাইল্ড লাইফো আছে, তাত ইলিফেণ্ট কৰিডৰো আছে। সেইটো এৰিয়াত এতিয়া ছ'লাৰ প্ৰজেক্ট বহাবলৈ বিচাৰিছে। আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলটো দিছে কাৰ্বিসকলক আৰু ট্ৰাইবেলসকলক মাটিৰ পট্টা সহজকৈ পাবলৈ কাৰণেহে দিছে। আৰু তেওঁলোকৰ নিজৰ আইন মতে, নিজৰ ট্ৰেডিশ্যনেল ল' মতে পাট্টা পাবলৈ কাৰণেহে এই ছিক্স শ্বিডিউলটো দিছে। কিন্তু এইটো ছিক্স শ্বিডিউল পাই পেলাই যিবিলাকে ছিক্স শ্বিডিউল হৈ পেলাই ইলেকশ্যন জিকিছে, ভুৱা হৈ পেলাই তেওঁলোকে ভুৱা লিডাৰ নিচিনা হৈ এতিয়া পাট্টা দিবলৈতো ইমান কষ্ট দিছে ট্ৰাইবেলসকলক, বহুতকে নিদিলে। আৰু এই 23খন গাঁও মানুহবিলাককো পাট্টা নিদিলে, কিছুমানক দিছে। কিছুমানক যিবিলাকে দালাল, মাটি বিক্ৰী কৰা দালাল তাত আছে, লেণ্ড চেল মাফিয়াবিলাক তাত আছে, তেওঁলোকক কিছুমান দিছে। আৰু তেওঁলোকক লৈ পেলাইহে যোৱাকালি NOC লৈছে যে তাতে এই চ'লাৰ প্ৰজেক্ট বহাব পাৰে বুলি, কিছুমান মানুহৰ পৰা টকা চকা দি পেলাই। আৰু এই যে পাট্টা নাপায়, পাট্টা নোহোৱা কাৰণে আমাৰ কাউন্সিলে দেখুৱাইছে এই গোটেই মাটি বোলে চৰকাৰী মাটি হয়, মানুহ নাই বুলি তাত দেখুৱাইছে। আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ, ট্ৰাইবেলসকলকতো, ৰেংমা নাগাসকলক, মেচ কছাৰীসকলক, গাৰোসকলক, আদিবাসীসকলক, খিলঞ্জীয়া অসমীয়াসকলকতো মানুহ বুলি গণ্য নকৰে। সেইকাৰণে তাত মানুহ নাই বুলি তেওঁলোকে ৰিপৰ্টটো দিছে এই কাউন্সিলৰ পৰা। সেইকাৰণে মাত্ৰ 20% নে 10%হে মানুহ আছে বুলি কৈ দিছে। কোৱা কাৰণটো হৈছে তেওঁলোকক পাট্টাটো দিয়া নাই। পাট্টা পোৱা নাই কাৰণে যে মানুহ নাই বুলি নহয়, নহয়। আমাৰ ট্ৰাইবেল ছিষ্টেমতেতো তেওঁলোকে চব পাট্টা পালে অলৰেডি। সেই পাট্টাটো আমাৰ ADB atum lake isi kedung abeng, latum itum Karbi Anglong along funding nangkele, nangpi thek abang lake itum choro nangji. Isi World Bank labang choro nangji. Sitame in the meantime alangtum funding nangpi pen ilitum arong arat atum aphan displacement lapen alongle ke-seize det, kechi det abangke lake nelitum dengdun itum te. Itum sar pen ningje pon-etlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum je 92% of the land ke unproductive land, wasted land pu alangtum kejong pen ADB aphan funding aphan kepakroi abangke lake nelitum chedondunde. Only 8.5% atumsi inhabitant chot, lapen 37 houses haladak hem kedo chot, hem kekim chot pu abangke nelitum labangke lake ahok kali. False information ADB aphan kipi ke nelitum ke lake nelitum condemn lo Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government, Assam state government atum aphan nelitum condemn. Athema pini ADB atum aphan nelitum laso alam kapachini di mansi kachetong aphan kabor-i, seta alam aphan chetongtedet. Lalo. Ai, nelitum aphan la compensation alam si nangningje, nelitum e compensation akam ke ave, neli ke longle si kenangji, poisa nangne nelitum. Monit ke longle si kenangji, longle pensi rengji monit ke, poisa pen chot le rengji kali. Athema longle pensi kheti ta klem longji, jat ta klem longji. Non nanglitum patta ave, la sorkari alongle pusi, khali sorkari alongle pusi kepaklang, la council atum, la CEM, EM atum asonsi kepaklang. Lake khali alongle kali, lake ningkan 200 ta asosi pensi Karbi lapen Rengma Naga lapen Boro Kachari, Mech Kachari atum, Adivasi atum daksi kedolo, Oxomiya, Khilonjia Oxomiya atum daksi kedolo. Anke halatum aphan lo patta pipedet apotsi lake sorkari alongle pu, khali alongle pusi papeklangdun ore. Anke non ke hala khali alongle pusi peklangdun apot, patta kepiji ta non ke CEM, EM, minister, MP atum amen lapen hala land records along, ASO along, ARO along kam keklem mondol pini atum amen, latum akorte muti atum amensi patta ta pipo, anke compensation ta halatumsi en-thu-etji. Hala local hadak kedovek a-Karbi atum ke compensation ta longledetji. Long seta pi ajerso pichom pichompo la keviji lason ke. Lasi ilitum Karbi atum ta ludun nangnelo, Rengma Naga atum ta ludun nangnelo, lake latum ladak ke la Mensing Tisso arong lapen Long Kathar lapen Sam Teron arong heihui ke lake dak ke la suri 18 achiri, suri 18 alongle si ensi solar project kebiji pu abang ke ilitum chekroidun nangnelo lapen itum APHLC pen ke chekroidunde. Netum abang ke kuti kuti apoisa le nangpi seta netum lake dengdelo, longle si kenangji netum abang ke. Karbi Anglong si kenangji netum ke. Longle ave le nasi a-Karbi Anglong itum thekelang. Lasi Karbi Anglong si kenangji, netum abangke lake longle ke nangvekpo, compensation ke nangne. Nanglitum kadokave ta laso alam abangke chini nangji. Asian Development Bank atum lapen APDCL atum, alanglitum arnisi Thangthang achiklo kethom lone hini arni pensi dak kedo pu. Kanghu ason, nangdojoi, vangjoi, damjoi, jok van la thanthe. Nelitum aphan pilo birta nangpipedet, nelitum Delhi an ta meeting dodun-etlo. Nelitum lam kachinine kali latum. Kopilo kanghu ason kevang nangji latum. La apot mo aphi kevang lote latum kanghu ason vang nangne, netum aphan kadokave aphan ta birta nangpi nangji. Asian Development Bank atum lapen APDCL atum, alanglitum arnisi Thangthang achiklo kethom lone hini arni pensi dak kedo pu. Kanghu ason, nangdojoi, vangjoi. Asian Development Bank atum lapen APDCL atum, alanglitum arnisi Thangthang achiklo kethom lone hini arni pensi dak kedo pu. Kanghu ason, nangdojoi, vangjoi, damjoi, jok van la thanthe. Nelitum aphan pilo birta nangpipedet, nelitum Delhi an ta meeting dodun-etlo. Nelitum lam kachinine kali latum. Kopilo kanghu ason kevang nangji latum. La apot mo aphi kevang lote latum kanghu ason vang nangne, netum aphan kadokave aphan ta birta nangpi nangji.